Hey yo, nigga, bro, what's up now? Hey, welcome, my people. How far now? What's the level? Yeah. We just dey. But I wan withdraw money. How much? 5K. 5K. How much be the charges? Five, na just 100 naira, bro. 100 naira. Bros, why you dey laugh? I no go laugh. You no know wetin POS dey do for Nigeria before about 4 months or 3 months ago. Bros, for God o matter. Na for God o matter. I think when my sister dey hospital, I go withdraw 10,000. Dem collect 5,000 naira for charges. Now, e don fall come down. I talk am say anything wey go up must surely come down for Nigeria. Ma put my pin. Ma put my pin. One dey shout for me, I do wetin? Person withdraw 30,000 for one year, you no even talk. You just call, you just dey talk. Me and the person na the same thing. You know wetin my eye don see for that. You wan come oya give me my card. Na that POS o, no be like that time wey una dey do yanga o. Na we go dey do yanga. You just call here, come dey shout for me. I no dey, oya give me my card. You come dey find quarrel. Give me my card. No, other POS. I wan just show you. Give me my card. Give me my card now, show. Which kind problem be this one? Na see me. Give me my. No worry. Na people like you make the country hard so. Okay, you dey insult me. No wahala. You think say you dey wise? You are a mumu man. Oya, dey go.